Алагиры районы культурӕйы хӕдзары кусджытӕ ӕрӕджы дӕр ма хъаст кодтой, сӕ ног кинозалмӕ бирӕ адӕм кӕй нӕ цӕуы, ууыл. Канд сӕхи зӕрдӕтӕ сын нӕ риссын кодта ацы уавӕр. Хъуыддаг банывыл кӕныныл бацархайдтой Алагиры районы фӕсивӕды минӕвӕрттӕ сӕхӕдӕг. Куыд сын бантыст адӕмы киномӕ кӕсынмӕ ӕрбасайын, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Алагиры культурӕйы хӕдзары чысыл бӕрӕгбон, адӕмӕй дзы къахбавӕрӕн дӕр нӕй. Ӕвдисынц америкаг мультипликацион киноныв Моана ирон ӕвзагмӕ тӕлмацгондӕй. Мадзал баиу кодта цалдӕр фӕлтӕры иумӕ. Стырӕй-чысылӕй алкӕй дӕр бафӕндыд йӕ уӕгъд рӕстӕг ахӕм хуызы культурӕйы хӕдзары арвитын. Проектыл цы адӕм бакуыстой, уыдонӕн та уый у иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕн. Фӕндыди ног цыдӕр афӕлварын ӕмӕ ратӕлмац кодтам азы райдайӕны мультипликацион ныв «Хӕдзар». Бирӕты зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Дыккаг мультипликацион ныв равзӕрстам Моана. Моана уымӕн ӕмӕ дзы зарджытӕ дӕр бирӕ ис ӕмӕ мӕ фӕндыдис нӕхи афӕлварын. Рауайдзӕнис нын хуыздӕр ӕви нын нӕ рауайдзӕнис. Ӕмӕ мӕ гӕсгӕ мын хуыздӕр рауадис. Уӕдӕ сын ӕххуысгӕнджытӕ дӕр уыд. Алагиры ӕххӕстгонд цӕуы сӕрмагонд проект Ӕрмӕг, зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у ӕрыгон курдиатджын фӕсивӕды фӕрцы ирон ӕвзаджы рӕзтыл бакусын. Уымӕ гӕсгӕ сӕм ӕрыгӕттӕ цы хъуыдытимӕ ӕрбацӕуынц, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕнынӕн рӕстӕг ӕмӕ фӕрӕзтӕ дӕр ссарынц. Цы байтауай, уый ӕркӕрддзынӕ. Се мгуыстад цы тыллӕг ратты, уымӕн ӕвдисӕн вӕййы адӕмы ӕхсызгон мидбылхудт. Проекты мидӕг архайӕм нӕ курдиатджын фӕсивӕды размӕ кӕнӕм. Ахӕм адӕм нӕм бирӕ и, мӕнӕ архайын фӕнды, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр дзы гӕнӕнтӕ уа сӕхи равдисын, сӕ бон цы у, уый адӕмӕн равдисын, нӕхи адӕмӕн. Ӕмӕ уыцы проектыл архайынц Алагиры депутаттӕ зӕрдиагӕй. Ӕмӕ иу хаттӕй иннӕ хатмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕмы хорз ныхӕстӕ нӕ зӕрдыл, нӕ хъустыл фӕуайынц. Мультипликацион киноныв Моана-йы цы фӕлгонцтӕ ӕвдыст цӕуынц, уыдон иронау актерты руаджы не сдзырдтой. Бакуыстой сыл хуымӕтӕг адӕм. Биноныгӕй ӕмӕ ӕхсызгонӕй бакуыстой ууыл, цӕмӕй адӕмы зӕрдӕмӕ сӕ хъӕппӕрис фӕцӕуа. Суанг ма йӕ хицӕн номӕй дӕр схуыдтой проект Зӕрватыкк, зӕгъгӕ. Ацы мультипликацион киноныв мӕ зӕрдӕмӕ рагӕй цыди. Мӕ мын Бутаты Зауырбег дӕр загъта, цӕмӕй йыл ахъазӕм. Ӕз ыл бирӕ хъуыды дӕр нал акодтон. Тынг бирӕ йӕм цӕттӕ кодтам, ӕмӕ йӕм тынг бирӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, ӕмӕ мӕ цинӕн кӕрон нал и. Мӕхӕдӕг кусын ахуыргӕнӕгӕй скъолайы, фӕлӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рӕстӕг ссарын, уый тыххӕй мӕ ацы хоббийӕ схонӕм, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, мӕ зӕрдӕ тынг фӕрайы, мӕ мын у тынг ӕхсызгон, ирон ӕвзаг размӕ кӕй цӕуы мах руаджы. Уый ӕнӕмӕнг афтӕ у. Ирон ӕвзаджы рухс фидӕн фылдӕр кӕстӕртӕй аразгӕ у, уый хынцгӕйӕ проекты архайджытӕн сӕ ныфсыл ныфс ӕфты. Ацы ӕрыгон энтузиасттӕн сӕ фыццаг куыст нӕу, фӕлӕ афтӕ сцыбӕл сты ӕмӕ сӕм фидӕны фӕзынд хъуыды, драмон кинонывыл бакусын. Ныр уыцы зӕрватыкк Алагирӕй хъуамӕ атӕха иннӕ районтӕм дӕр, фӕнды сӕ сӕ куыст республикӕйы алы рӕтты равдисын. Фӕлӕ сӕм кӕд уымӕн исты фӕрӕзтӕ фӕзына, уӕд. Уӕдмӕ уал сӕ уыцы хъуыды хъӕуы фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвын. Гӕззаты Зӕринӕ, Дедегкаты Сергей, Ирыстоны хабӕрттӕ.